Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız bir bakalım. Dur, düşünüyorum arkadaşlar. Video dur ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ne oynayacağımı buldum. Sonic, bölüm veya Super oynayacağız. Ben de onların arasında kaldım. Kardeşime sorayım bakalım. Sonic, bölüm veya Super. Hangisi? Ben de Sonic dedim arkadaşlar. Şimdi oyun açıyor. Şu anda arkadaşlar çok sesim iyi gelmiyor olabilir çünkü şu anda zaten yatağın şeyindeyiz yani. Bu arada arkadaşlar Tablet yarı dayalı şöyle bir şey bakıyor. Böyle dönersem şimdi. Dönersen sana 5 yıl. Şimdi arkadaşlar bakın şu an arkadaşlar, bu arada arkadaşlar hemen şey yapabilirim. Durdurabilirim. Evet arkadaşlar, gittim ses kıstım. Aşırı dereceden ses geldi. Bir de veya içinde arkadaşlar bir de veya ikide video yollayamadık çünkü arkadaşlar mektupta bir de kardeşimin şarjı yoktu. 4 falan diyelim. Şu hediyelere bakın arkadaşlar. Yok, oynamayı gidiyorsunuz. Şöyle alırsınızdır. Süper. Play. Evet, şimdi run. Arkadaşlar run ve oyunumuza başlıyoruz. Oyun sesini kıstım. İstemiyordur. Ben konuşacağım şu anda. Biz akşam bu oyunun içinde size Sonic'in yere eğildiğini, şu öndeki engellerini değinmişsiniz. Müziklerine falan değinmeye başlıyor. Değinmiyor. Arkadaşlar fazla konuşmayınca da oyuna konsantre olduğum için fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sesim az gelebiliyorum. Çünkü verimli değilim yani mesela bunu. Yani direkt herkes gelebilir. Yani herkes gelebilir. Nasıl değilim arkadaşlar, bu arada sunucuların gelmesi imkanının bir yanı var. Gerçekten bitiyor arkadaşlar. Bu arada sesim çok az geliyor. İşte bir videom. Evet. Şuraya geçen atlayacağız oldu. Tamam. Neyse. Şimdi şu anda Allah'tan bana şey geldi. İş yaptık ama şimdi orası daha bir karışık. Burası daha bir karışık değil mi? Şunları alıyorum, combo yapıyorum. Aaa düştüm. Neyse şimdi arkadaşlar burada çok hayal hissediyorum ama neyse. Oha. Gören de beni ekran açıyor. Şaka. Hayır ya, oradan bir rampa geçecektim. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi birinci bölümümüz bitti. 50 yapmamız lazım. 50, 100, 150, 200, 875 lira. İddialı mıyız? Tabii ki iddialıyız. Neyse arkadaşlar, bunu 855 yapmaya iddiamız var. İddiaya girelim. Neyse. İddiaya giren herkes bununla gelsin. Kaç yaparsın? 10 dedi olursa bilmem. İyi gün de geliyor. 2 gün, bir gün
5 tane video atacağım. Evet. Benim 5 tane video atacağım ama tabii ki şarjı az olunca atamıyorum. Bundan da kusura bakmayın. 25 tane video atacağım. Onlar tabii ki. Şimdi benim de çok arkadaşlar bu bölüm değil de o yüzden. Bir dahaki Sonic 10 bölümündeki. Sonic 2. Sonic Boom oynuyoruz. Bölüm 2'de işte. Sonic Boom oynuyoruz. Bölüm 2'de arkadaşlar. O iddia. Bakın buna videonun altına yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Kim kaybedecek. Onları göreceğiz. Bu arada izlediğinizi söyleyeyim mi? Benim kendisi kararım. Kura da çekiyor. Kardeşim sağlamaz bana kura çekiyor arkadaşlar. Benim var ama bilmiyorum. Kardeşim iğne mi yapacak? Çok fena bir şey veriyor. Paper. Allah. İnanmıyorum. Hiç bakamıyorum kadar. Video bu arada aralıksız devam edecek herhalde. Aralıksız devam. Sonic Boom'un ismini kullanalım. Ama ben de. Neyse arkadaşlar, memnunum burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben oynarken siz de eğlenmişsiniz ve eğlenmişsiniz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle bu tür yani bu sonraki videonun gelmesi için videoyu like istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.